Filippilastele. Tõeline rõõm. Paulus tänab filippilasi nende kingituse eest ja õhutab neid Kristusele truuks jääda, et nendel oleks tõeline rõõm. Nii siis alguses oli üleskutse rõõmule, meie rõõmu allikad ja siis rõõmu eskujud, see oli eelmisel nädalal, seal olid rõõmu põhimõtted ja täna rõõmu kaitsmine. Rõõmu kaitsmine. Võib-olla see on huvitav mõte, aga see rõõmu kaitsmine millegi pärast viib, see viib mu mõtteid lapsepõlvele, kui oli selline mäng, ma arvan, et ikkagi lapsed mängivad seda. Me kutsusime selle mängu nimeks King of the Hill, nagu Mäe kuningas, võib-olla eesti keeles. Aga mõte on see, et on mingi väike nagu künka, ma ei tea, mingi kivi, keegi seisab selle peal ja kõik teised tahavad ta pealt ära lükata, et siis tema võib olla siis kivi peal. Ja kõik võitlevad. No võib-olla sa oled seda kirja filippilastele kuulanud. Sa oled ammutanud rõõmu allikatelt rõõmu. Sa oled praktiseerinud neid rõõmu põhimõtteid ja võib-olla siis täna sa julgeks öelda, et sul on rõõm. Kui sul on rõõm, tähendab, et sa oled selle kivi peal ja seisad. Nüüd on aeg seda rõõmu kaitsta, sest saatan meie vaenlane tahab meie rõõmu ära varastada. Ja see maailm, kus me elame, on nii palju asju, mis tahavad meie rõõmu ära varastada. Et kuidas me siis kaitseme oma rõõmu? Kuidas kaitseme seda? Me kaitseme oma rõõmu, kui me oleme Jeesuses kindlad. Kui me mõistame tegude rolli ja kui me käime ühiselt koos. Vaatame kõigepealt, oleme Jeesuses kindlad. See kaitseb meie rõõmu. Muidu on meie rõõm selline asi, mis täna on, homme enam ei ole. Oleme Jeesuses kindlad. Vaatame siis kirjas filippilastele ja kolmandas peatükis. Ma loon salmid 1-3. Viimaks veel mu vennad, rõõmustage Issandas. Üht ja seda sama teile kirjutada ei ole mulle tüütav, aga teid teeb see kindlaks. Vältige koeri, vältige halbu töölisi, vältige maha lõikamist. Sest ümber lõigatud oleme meie, kes Jumala teenime vaimus ja kiitleme Kristuses Jeesusest, ega looda päritolu peale. Ole siis valvel, Paulus tahab öelda. Ole valvel. Alati on olemas neid, kes tahavad siin koormata lisa kohustustega. Paulus ajal, täpselt selles kontekstis, kus filippilased elasid, olid selles sama linnas uskmatud juudid. Ehk juudid, kes ei ole Jeesusesse uskunud. No, me teame, et mõned juudid uskusid Jeesusesse, see Filippi linnas, näiteks Lüüdia, kes tegeles selle purpuri edasi äriga, tegeles sellega. Ja olid mõned teised, kes
kes kohtusid seal jõe ääres ja Paulus läks sinna ja mõned said päästetud. Aga ilmselt olid sel ajal, see oli mingi 10 aastat tagasi vähemalt, aga nüüd sel ajal on mõned juudid seal, kes ei usu Jeesusesse ja nemad tahavad neid kristlasi koormata Moosuse seaduse kohustustega. Et esmalt tuleb ennast ümber lõigata, kui oled mees. Et see on siis esimene asi. Ja siis nad tahtsid lisada igasuguseid veel kohustusi kristlastele. Aga Paulus kirjutab ja ütleb, ei, see varastab ära sinu rõõmu. See koormab teid. See paneb teid suure ikke all. Tuleb olla, siis olge siis valvel. Tänapäeval on tavaliselt ei ole juudid, kes häirivad meid. Tavaliselt on mõned teised. Näiteks käivad koputamas Jehova tunnistajad. Ja nemad tahavad sind koormata nende oma õpetustega. Ja sa pead jää Jeesusesse uskuma, aga siis ei tohi enam nagu sünnipäevi pidada, ei tohi enam jõule pidada, see on kõik vale. See on vale, see blood transfusion, ma ei oska, verevahetus või vereülekannet. Vereülekannet ei tohi teha, sest see on meie vahitorn, siis keelab seda. Nad tahavad siin koormata lisa kohustustega. Ja mormoonid samamoodi. Nendel on omad tavad, omad kohustused, mida sa pead pidama. Igas sekt tegelikult. Ja isegi mõned nii-öelda nagu kristlikud kirikud tahavad siin koormata lisa kohustustega, et taevase pääseda ei aita sellest, et sa usud Jeesusesse. Sa pead kirikus käima, sa pead neid küünlaid põlema panema või sa pead oma patte preestrile üles tunnistama ja siis ta annab sulle nagu õpetust, mida sa pead tegema, et seda heaks teha. Okei, sa oled valetunud. Nüüd sa pead ütlema nagu seda Ava Maria asja mingi 100 korda. No siis Jumal annab andeks. Ole valvel. Igal pool on sellised, kes tahavad sind koormata lisa kohustustega. Ja need on igasugused ja need on igal pool. Isegi kristlaste seas on mõned. Ja siis veel edasi. Oleme Jeesuses kindlad. Ei ole vaja lisa koormaseid. Oleme valvel ja oleme õigeks mõistetud usust, mitte tegudest. Nii, loeme siis salmid 4-9. Kuigi mul võiks olla lootust ka päritolu tõttu. Kui keegi teine arvab, et tema võib olla lootust päritolu tõttu, siis minul veel enam. Ma olen ümber lõigatud 8. päeval. Olen Iisraeli soost, Benjamini suguharust, Hebrea rahvas sündinud Hebrea mees, seaduse järgi varitser, innukuse poolest koguduse taga kiusaja, seadusest tuleneva õiguse poolest laitmatu. Kuid mis mulle oli kasuks, seda ma olen arvanud, kahjuks Kristuse pärast. Ja enamgi. Ma pean kõike kahjuks
issande Kristuse Jeesuse kõike ületava tunnetuse kõrval. Tema pärast olen ma minetanud kõik selle ja pean seda pühkmeks, et saada kasuks Kristust. Ja et mind leitaks tema seest, ega oleks mul oma õigust, mis tuleb seadusest, vaid see õigus, mis tuleb Kristusesse uskumisest. See, mille Jumal annab usu peale. Oleme õigeks mõistetud usust, mitte tegudest. Igas Pauluse kirjas sa võid lugeda ja sa võid väga hästi aru saada sellest, et Paulus usub täiesti, et sa oled õigeks mõistetud vaid usust, mitte tegudest. Tähendab, et sa ei saa oma päästmise, oma taeva ära teenida. See ei ole võimalik. See on usust. See päästmine on sellist asja, mida ainult Jeesus saab teha. Ja täpsemalt, kui ma ütlen päästmist, tähendab täpsemalt õigeks mõistmist. See, et so, kui sa seisad Jumala ees, Jumal näeb Jeesuse õigust. Ta ei näe sinu patte, kui sa oled õigeks mõistetud. Ja Paulus hakkas nagu kiitlema, et milline mees ta on, milline seaduse järgija ta on. Ta ütles, ja seal on mõned juudid, kes ütlevad nii ja naa ja peab tegema nii ja naa. Aga vaata, kui keegi tahab kiidelda nagu liha poolest, et ta meeldib Jumalale ja et ta teeb selle seaduse järgi, no siis mina oleksin nagu esimene. Mina oleksin nagu kõige tublim, sest ma olin varitser, ma kiusasin koguduse taga neid inimesi, neid juudid, kes õpetasid teisiti. Ma olin, ta ütles sõna laitmatu, seadusest tuleneva õiguse poolest laitmatu. No kui sa hakkad rääkima, mida sa pead tegema, 10 käsku, ofrid, mida tuua, et ennast puhtalt hoida ja seda oleme õppinud kolmandas Mooses raamatust. Me teame väga hästi, millega on tegemist siin. Paulus ütleb laitmatu. Aga siis ta ütleb, aga see ma olen arvestanud, et see on kõik kahjuks. See ei tähenda mitte midagi Jumale ees. Et ma olen sama päästetud, kui selliste asjadega ma tulen Jumala ette. See on sama kasulik, kui ma olen täiesti pattune inimene. Et see ei tähenda mitte midagi. Mis päästab mind, on usk Jeesusesse. Mis päästab mind, on Jeesuse tegu, mida ta tegi risti peal. Tähendab, et kui sa arvad, et sa oled hea, et sa oled tubli, tähendab, unusta ära. Unusta ära, kui tubli või hea sa arvad, et sa oled. Kas sa oled sündinud kristlikus peres? No mis siis? See ei vii siin taevasse. Kas sa ei joo, ei suitseta? No mis siis? See ei vii siin taevasse. Kas sa käid kirikus ja annad raha kogudusele? No mis siis? See ka ei vii siin taevasse. Kas oled piibit õppinud rohkem kui teised? No väga hea, aga see ei vii siin taevasse. Unusta ära, mida iganes see on, mis toob uhket tunde. Sa arvad, et sa oled keegi, sa oled kuhugi jõudnud. Unusta ära, sest ainus asi, mis päästab, mis mõistab sind õigeks,
on Jeesuse tegu. Ja kui sa loodad vaid Jeesuse peale, palud, et tema saaks sinu päästjaks, siis sa oled õige Jumala ees. See on ainus asi, mis loeb. Ja see kaitseb meie rõõmu. Vaata, sa oled selle kivi peal, sa oled nagu rõõmu saanud. Aga vaata, keegi tuleb ja tahab sind lükata, tuleb ennast kaitsta. Ei, ma ei taha neid lisa kohustused, ma ei taha neid. Ma ei hakka nagu lootma oma tegude peale. Ei, ma ei tee seda. No siis sa oled oma rõõmu kaitsnud. Aga vaata, nüüd tuleb keegi teiselt poolt siin lükkama. Mõistame tegude rolli. Mõistame tegude rolli. Loeme salmid 10-14. Ma püüan ära tunda teda ja tema ülestõusmise väge ja tema kannatuste osadust, saades tema surma sarnaseks, et ma kuidagi jõuaksin ülestõusmisele surnuist. Mitte, et ma selle oleksin saanud või oleksin juba täiuslik, aga ma püüan kätte saada seda, mille pärast Kristus Jeesus on minu kätte saanud. Vennad, ma ei arva endast, et ma olen selle kätte saanud. Ühte aga ma ütlen, ma unustan kõik, mis on taga ja sirutun ees oleva poole. Ma püüdlen sihtmärgi poole Jumala ülava kutsumise võiduhinna poole Kristuses Jeesuses. Tegelikult tegudel on oma koht. Ja ma just seletasin, et päästmine, ehk õigeks mõistmine ei sõltu sinu tegudest. Aga ei ole nii, et unustame ära teod. Tegudel on oma koht ja Paulus ütles, et ma võitlen, et ma lähen edasi ja ma tahan nagu kuhugi jõuda. Need on teod, et ta teeb midagi. Ta tahab hea tegusi teha. Kõigi ta teab, et neid ei päästa. Teod ei vii meid taevasse. Ma arvan, et see peaks olema selge nüüd. Meid mõistetakse õigeks usu kaudu. Meie päästmine, ehk õigeks mõistmine, sõltub täiesti Jeesusest ja tema lunastamistööst. Nii. Aga tegude motiiv on Jeesust paremini tunda ja talle meeldida. Ja kristlastena on palju kirjas, mida me peaksime tegema ja millised me peaksime olema. Aga miks me teeme, miks me oleme? Tegude motiiv peaks olema, et Jeesust paremini tunda ja et Jumalale meeldida. Mitte see, et no äkki kui ma teen kõike need asju, siis ma kuidagi pääsen taevasse. Ei, see ei viisin taevasse. Aga kui sa oled õigeks mõistetud, muidugi sa pead head tegusi tegema. Aga selle motiiv on see, et meeldida Jumalale. Sest sa armastad Jumalat. Kui sa armastad teda, siis Jeesus ütles, siis kuula mu käske, kui sa mind armastad. See on meie motiiv. Ja tegude sihtmärk on meie pühitsemine ja täiulikuks saamine. See on tegude sihtmärk. Mitte taevasse pääseda, vaid et saada üha rohkem pühamaks Jumala ees. Tähendab, et ja, kui Jumal päästab sind, mõistab sind õigeks, siis Jumala püha vaim hakkab sinu sees elama. Ja Jumala püha vaim hakkab oma tööd tegema sinu südames, sinu sees, et sa muutuks rohkem ja rohkem Jeesuse sarnaseks. Ja me teeme
häid tegusid, et saada rohkem Jeesuse sarnaseks. Sellepärast me teenime teisi, sellepärast me armastame teisi, sellepärast me ei varasta teistelt, ei petta, sest me tahame olla Jeesuse sarnane. Me tahame, et laseme püha vaimul oma tööd teha meie sees. See on meie pühitsemine. See on see, et muutume iga aastaga pühamaks Jumala ees. See on tegude sihtmärk. Ja täiuslikuks saamine. No, ei ole väga realistlik, et sa saad täiuslikuks selles elus. Tähendab, et sihtmärk on see, et sa oled täiesti ilma patuta. No, on tegelikult sellised õpetused kristlaste seas, siin ja seal. Et eesmärk kristliku elu, eesmärk on, et sa oleks täiesti ilma patuteta. See ei ole väga realistlik, sest me oleme inimesed, meie päästmine ei ole veel lõpuni viidud, kus oleme juba taevasse saanud ja meid täielikult puhtaks teinud nii, et me ei tee enam pattu. No see saab alles siis, kui näeme Jeesust taevas. Aga praegu see ongi tegude sihtmärk, et täiuslikuks saamine. Ehk, et saame küpseteks kristlasteks. Et me ei jää kogu aeg, et me ei ole kogu aeg sellised lapsed, sellised beebid, kes ei oska midagi teha. Ei, Jumal tahab, et saaksime täiuslikuks selles mõttes, et saaksime küpseks. Jõuaksime sinna, kus me juba oleme rohkem Jeesuse moodi, Jeesuse sarnased. Nii, see on tegude sihtmärk. Loeme siis salm 14. Ma püüdlen sihtmärgi poole Jumala üleva kutsumise võiduhinna poole Kristuses Jeesuses. No see on juba põnev. Võiduhind, mis võiduhind? On olemas võiduhind, mida võita kristlikus elus. No, mõned kristlased kohe hakkavad vastu, et oota. Jumal siis annab auhinda nendele, kes on nagu kõige tublimad. Ja, tegelikult ja. Jumal annab auhinda iga ühele, kes võitleb seda kristlast võitlust, kes elab Jeesuse nimel, kes on lõpuni truu Jeesusele. No sellised saavad võiduhinda. Kindlasti. See on siin kirjas ja mujal Uues Testamentis, igal pool tegelikult, on võiduhind, mida võita. Ja Paulus sai aru, et ja teod ei vii meie taevasse. Jeesus teeb seda, aga head teod, need on tähtsad kristlikus elus. Ei ole nii, et sa oled päästetud nüüd, elad, kuidas sa tahad. Ei, Paulus on tegelenud sellega näiteks kirjas roomlastele juba. Et päris nii ei käi, et kui oleme kristlased, siis me armastame Jumalat, me peame tema käske, me saame üha pühamaks, üha Jeesuse sarnaseks, iga nädalaga, iga päevaga, iga aastaga, sest on võiduhind, mida võita. Sest Jumal on selline õiglane Jumal. Ja kui sa oled kõvasti töö teinud Jumala Jeesuse nimel ja sa seisad Isanda ees, siis ta autasustab meile meie tegude järgi. No, see on täitsa olemas selline asi. Nii, mõistame tegude rolli. Okei, on tulnud keegi paremat poolt, taab meid
lükata selle kivi alt maha, aga oleme Jeesuses kindlad. Loodame Jeesuse peale, oleme rõõmu kaitsnud. Aga siis tuleb vasakult poolt keegi teine ja mõistame tegude rolli. Ja ma teen head tegusid, aga mitte sellepärast, et taevase saada, vaid sellepärast, et Jumalale meeldida. See toob rõõmu ka. Aga nüüd tuleb keegi tagant meid lükata. Loodame, et näeme teda ka. Muidu läheme pikali. Käime ühiselt koos. Nii, ma loen siis salmid 15 ja 16. Kes meist on täiuslikud, mõtelgem just samal viisil. Ent kui te mõtlete midagi teisiti, küll Jumal ilmutab teile ka selle. Ometi sealt, kuhu oleme jõudnud, astugem edasi sama rada. Paulus räägib küpsusest. Kuidas kristlased peaksid olema sellised küpsed, täiskasvanud kristlased, mitte sellised väikesed titakesed, kes ei oska koos olla, ei oska nagu hakkama saada koos. Ei. Meil on vaja küpseid kristlasi. Ta kirjutas, kes meist on täiuslikud. No, sama mõte kui need, kes on küpsed, täiuslikud. Nemad on kuidagi Jeesuse sarnaseks saanud. Muidugi mitte täielikult, sest me ei ela juba veel taevas. Mõtelgem just samal viisil. Nii, meil on vaja meie seas kristlasi, kes on küpsed. Ja mõtleme siis samamoodi ehk Jumala sõna järgi. Jumala sõna peaks olema see, mis ühendab meid. Ja kui on mingi lahku meelt millegi pärast, siis me vaatame Jumala sõna ja me teeme kõik samamoodi, nagu Paulus ütles. Me astume kõik sama rada, nagu ta kirjutas. See peaks meid ühendama. Ja ta ütles, et jah, kui on midagi, see oli salm 15, ent kui te mõtlete midagi teisiti, küll Juma ilmutab teile ka selle. Paulus oli kindel, et okei, võib olla hetkel, kõik ei mõtle samamoodi, aga ma olen kindel, et siis Jumal ilmutab sulle ka seda, et ja vaatame Jumala sõna ja siis ta ilmutab meile ka seda. Ja tegelikult peaksime kõik ühtemoodi mõtlema. See on siis terve kogudus. Selline haige kogudus on kogudus, kus kõik ei mõtle samamoodi. Nagu ta kirjutas korintlastele, mõned on Pauluse poolt ja mõned on Keefase poolt, mõned Pauluse poolt. See ei ole terve kogudus ja see varastab meie rõõmu ära. Kuidas saame olla rõõmsad, kui tuleme kogudusele ja on sellised asjad meie seas? Me ei mõtle samamoodi. Loeme siis edasi. Salmid 17 kuni 21. Vennad, võtke mind eeskujuks ja jälgige neid, kes elavad nõnda, nagu meie teile eeskujuks oleme. Sest paljud, kellest ma teile sagedasti olen rääkinud ning nüüd nuttes räägin, elavad Kristuse risti vaenlastena. Nende lõpp on hukatus, nende Jumal on kõht ja nende au on nende häbis. Nad mõtlevad maapealseid asju, aga meie kodupaik asub taevas, kust me ka ootame päästjat Issandat Jeesust Kristust, kes meie alanduse ihu
muudab oma kirkuse ihu sarnaseks selle väe toimel, millega ta suudab ka alistada enesele kõik. Vali oma eeskujusid ettevaatlikult. Paulus ütles, et võtta mind eeskujuks ja võtta neid eeskujudeks, kes teie seas on ka nagu sellised küpsed, täiuslikud kristlased. Võtta neid eeskujudeks, aga vaadake, et ei võtaks valesid inimesi eeskujudeks. Sest on ka mõned teie seas või selles Filippi linnas näiteks, keda ei tasu eeskujuks võtta. Vali oma eeskujusid ettevaatlikult. Aga kuidas eeskujusid valida? Kuidas neid valida? No sellepärast ma lugesin täna hommikul juba esimesest kirjast Timoteusele 3. peatükist. Seal on tegelikult need nõudmised, kui inimesele, kes tahab saada pastoriks või ülevaatajaks, nagu on nimetatud, või abiliseks koguduses. Aga ma arvan, et need samad nagu nõudmised kehtiksid ka sellele, keda võiks eeskujuks võtta. Ma vaatan kiiresti, et ülevaataja peab siis olema laitmatu. See on see üldine asi, laitmatu. See nagu hõlmab kõike. Aga täpsemalt, ühe naise mees, kaine, mõõdukas, kombekas, külalist lahke, osav õpetama. Aga selline korralik kristlane ühesõnaga, kes ei ole joomar ega kakleja, vaid leebe, rahupüüdlik, rahuhimuta, kes oma peret hästi juhatab ja kelle lapsed elavad kuulekuses ja kõigiti väärikalt. Okei, ma vist ei luge kõike, aga kindlasti te saate aru juba, et täiesti korralik kristlane. Seda võib võtta eeskujuks. Ära võtta seda eeskujuks, kes nagu mõtleb oma mõtteid, ajab oma asju koguduses, kes tekitab probleeme. Ära võtta sellist eeskujuks. Võtta sellise eeskujuks, kes on korralik kristlane. Sa vaatad, et ma arvan, et nendel on hea abielu. Et ma tahan, et mul oleks ka hea abielu. Ma võtan neid eeskujudeks. Või vaata, tema lapsed on korralikud. Et ma võtan neid eeskujuks. Või vaata, see inimene, ta on nii südamlik, ta mõtleb teiste peale kogu aeg. Ma võtan tema eeskujuks näiteks. Või tal on hea tunnistus, mitte ainult meie koguduses, vaid ka maailmas. Kõik inimesed, kes teda tunnevad, ütlevad, et jah, korralik hea inimene. No see, sellist võib eeskujuks võtta, kindlasti. Paulus ütles, otsige välja sellised inimesed ja tehke nõnda, nagu nemad teevad. Sest jah, vahel on lihtsalt kergem niimoodi. Me võime omaette piiblit kõvasti lugeda ja pähe õppima ja sellel on nagu suur kasu. Aga vahel aitab ka, et sa võid vaata nagu päris inimest, kes on korralik ja lihtsalt teha tema järgi, kui ta teeb piibli järgi. Vahel see on lihtsalt nagu arusaadavam või lihtsam. Nii, kui sul on täna rõõm sinu südames, siis Paulus ütleb, kaitse seda ja sa oled saanud kivi peale, aga
teised tahavad sind maha lükkama. Kaitse ennast, tule paremale see, kes ütleb, et ei, on veel asju, mida sa pead tegema, et taevasse saada. Ei, sa kaitse tema eest, tuleb vasakult käed selline, kes ütleb, et sa pead teha tegusid, et taevasse saada, aga ei, sa mõistad tegude rolli, et teod, me teeme teod, et meeldada Jumalale, mitte et taevasse pääseda. Aga vaata, keegi tuleb tagant siin lükkama. Aga me käime ühiselt koos. Me ei lasta juhtuda nii, et meie seas on sellised lõhed, sellised probleemid. Ei, me võtame eeskujudeks sellised korralikud kristlased ja me teeme nende järgi. Siis oleme oma rõõmu kaitsnud, sest igal poolt saatan ja maailm tahavad selle rõõmu ära varastada. Tuleb seda kaitsta.